Nací y crecí en un pequeño pueblo de Tlaxcala, rodeado de colinas cubiertas de neblina y campos de maíz que se mecían con el viento. Hace poco cumplí 18 años, y aunque el mundo parece enorme frente a mí, sigo sintiéndome parte de ese rincón tranquilo donde cada amanecer huele a pan dulce y a tierra húmeda. Mi familia es sencilla y cálida. Mi madre, Teresa, enseña historia en el colegio rural, y mi padre, don Esteban, es maestro de educación física. Ambos me enseñaron a mirar la vida con gratitud, a encontrar belleza en las cosas simples. Soy hija única, y esa condición me hizo sentir especial, aunque también me enseñó lo que significa el silencio y la soledad. Desde los 14 años descubrí algo que me llenaba de sentido: los animales. Siempre me conmovió su forma de mirar el mundo, sin palabras, sin máscaras. Recuerdo que todo empezó una tarde, viendo un documental sobre las comunidades indígenas de México y su relación espiritual con los perros. Aquello me marcó profundamente. Comprendí que, para muchos pueblos antiguos, el perro no era solo un compañero, sino un guardián del alma, un puente entre lo humano y lo divino. Desde entonces soñé con tener uno. Mis padres, con esa paciencia que siempre los ha definido, decidieron cumplirme el deseo. Una mañana cálida de primavera me llevaron a un refugio cerca de Puebla. Allí, entre ladridos y ojos curiosos, lo vi. Era un pastor mexicano de pelaje largo, color crema casi blanco, con una mirada profunda, color miel. Su nombre era León. No sé cómo explicarlo, pero sentí que me reconocía, como si hubiera estado esperándome. Cuando lo abracé por primera vez, lloré sin saber por qué. Quizá porque, en ese instante, supe que ya no estaría sola. Desde ese día fuimos inseparables. León llenó mi casa de vida, de movimiento, de risas. Aprendió rápido a obedecer, pero lo más sorprendente era cómo comprendía mis silencios. A veces, cuando me sentía triste o confundida, él simplemente se acercaba y apoyaba su cabeza en mis rodillas. No necesitaba decir nada. Bastaba con su presencia. Los días se llenaron de rutinas pequeñas pero hermosas: paseos al atardecer, juegos en el patio, tardes de descanso en el viejo sofá mientras el olor del pan recién hecho flotaba en el aire. Me gustaba hablarle, contarle mis pensamientos, mis sueños, mis miedos. A veces sentía que me escuchaba de verdad, que algo en su interior respondía. Y quizá era cierto. León no era solo un perro, era mi reflejo, mi raíz, mi calma. Sin embargo, una tarde de otoño algo cambió. Recuerdo el cielo dorado de octubre, las hojas secas bajo nuestros pies y el aire fresco del río. León corrió de pronto hacia la otra orilla, siguiendo a una galga blanca. Lo llamé, pero mi voz se perdió en el viento. Cuando regresó, su mirada era distinta, como si hubiera visto algo que yo no podía comprender. Esa noche noté una energía extraña entre nosotros, una especie de conexión más intensa, más silenciosa. No era miedo. Era algo desconocido, una sensación de que nuestras almas se habían tocado de un modo nuevo. Pasaron los días y empecé a notar cómo su presencia se volvía más constante, más profunda. No podía explicarlo, pero su forma de observarme me hacía pensar. Era como si León percibiera cada emoción antes que yo misma. Y aunque eso me desconcertaba, también me tranquilizaba. Había encontrado en él un tipo de amor que no se parece al humano, un lazo que nace del alma y no necesita palabras. En las noches, cuando todo el pueblo dormía y solo se oía el murmullo del viento, lo sentía cerca, cuidándome. Entonces comprendí que León no era solo un regalo, ni un compañero. Era un símbolo. Una promesa de que, incluso en la soledad, siempre existe una presencia que vela por nosotros. El invierno llegó silencioso, cubriendo los tejados de una bruma fina que parecía detener el tiempo. León seguía a mi lado, fiel y tranquilo, pero yo sentía que algo se movía dentro de mí, algo que me empujaba hacia un futuro desconocido. Las tardes se hicieron más cortas, las noches más profundas. Me gustaba sentarme junto al fuego con un libro o una taza de té, y sentir su respiración a mi lado. Había momentos en que el silencio se volvía tan intenso que parecía que ambos escuchábamos el mismo pensamiento. No sabría decir si era amor, amistad o una especie de destino compartido, pero sabía que no era algo común. Era una unión que no podía explicarse con palabras, solo con presencia. A veces soñaba con él transformado en algo más. En mis sueños, León no era solo un perro, sino una figura luminosa, casi humana, con los mismos ojos dorados que me miraban desde otro plano.
como si viniera de un mundo donde los animales y las almas no estuvieran separados. En esos sueños me hablaba sin voz, me decía que no temiera al cambio, que el amor verdadero no siempre se queda, pero siempre transforma. Al despertar, esos sueños me dejaban una mezcla de calma y nostalgia, como si hubiera vivido algo que no pertenecía al día. Con el paso de los meses, las cartas de las universidades comenzaron a llegar. Una mañana de abril, recibí la más esperada, la aceptación en la Universidad Veracruzana. Mis padres estaban felices, orgullosos. Yo también lo estaba, pero en el fondo sentía una punzada de tristeza. Aquello significaba dejar atrás todo lo que conocía, incluso a León. Esa noche no pude dormir. Lo observé dormir al pie de mi cama, su respiración pausada, su pelaje reflejando la luz tenue de la lámpara. Me di cuenta de que mi vida estaba a punto de dividirse en dos, la de la niña que había crecido en un pueblo entre maizales y la de la mujer que debía salir al mundo. Al día siguiente decidí salir con él a caminar una última vez por los campos. El cielo estaba cubierto de nubes y el viento olía a hierba fresca. Caminamos largo rato sin hablar, sin prisa, como si ambos supiéramos que ese paseo era una despedida. Me senté en una colina desde donde podía ver todo el valle. León se tumbó a mi lado. Apoyé mi cabeza sobre su lomo y cerré los ojos. Su calor me envolvía, su respiración era constante, profunda. Pensé en todo lo que habíamos vivido juntos, en cómo había llenado mis días de luz, en cómo me enseñó a confiar sin condiciones. No podía imaginarme la casa sin él, ni las tardes sin su compañía. Pero sabía que debía irme. Le susurré que lo amaba, no con palabras de posesión, sino con gratitud. Le dije que gracias a él aprendí a escuchar, a observar, a entender que el amor también puede ser silencio. León levantó la cabeza y me miró largo rato, con esa calma que siempre lo caracterizó. En sus ojos no había tristeza, sino comprensión. Sentí que me estaba diciendo que ya era tiempo, que debía seguir mi camino. Cuando el sol comenzó a ocultarse, emprendimos el regreso. El pueblo se veía dorado bajo la última luz del día. Mis padres nos esperaban en el porche, y al verme llegar, supe que era el final de una etapa. Esa noche dormí junto a él por última vez. Me acosté en la cama y él se acomodó a mi lado, con la cabeza sobre mis piernas. Le acaricié el lomo una y otra vez hasta que me quedé dormida. A la mañana siguiente, mientras mis padres cargaban el coche, León estaba junto al portón. No se movía, solo me miraba. Me acerqué y lo abracé. Sentí su corazón fuerte y calmo, su respiración pausada. Nunca te olvidaré, le dije en voz baja. Él apoyó su cabeza en mi pecho, y por un momento el mundo se detuvo. Luego subí al coche y nos alejamos por el camino de tierra. A través de la ventana lo vi quedarse allí, inmóvil, su figura recortada contra el cielo del amanecer. No corrió tras nosotros. Solo observó. Ahora, mientras escribo estas palabras desde mi cuarto en la residencia universitaria, vuelvo a sentir su presencia. Afuera, el ruido de la ciudad es constante, pero en las noches cierro los ojos y escucho su respiración. A veces sueño con él corriendo libre entre las colinas de Tlaxcala, bajo un cielo dorado. Y otras veces lo veo en mis pensamientos, más allá del tiempo, como un guardián que aún me acompaña. No sé si volveré a verlo, pero sé que una parte de mí siempre le pertenecerá. Porque León no fue solo un perro. Fue el eco de mi alma, la voz del silencio que me enseñó a amar sin miedo y a dejar ir con el corazón en paz.